Har du sovet godt? Godmorgen. Godmorgen. Allaat siullermik iterpunga tallimanut. Sequnneqipalloqaasineq. Iteqqippunga arfinermi. Aanaamullu. Arfineq-marlunni. Qulaaluaqeqqa. Uanga? Only one time. Only one time. Makitallallaravila. Qangali vloggerpaa atuarfik pingaarneruteriarakku pisassarpassuaqaleriasaaratta. Taamaasillunga vloggi kingulliukkallarlugu massakkut, takusinnaasassitut poortuikannereernikuuvugut, massakkut praktikkerfissanngorpoq, ullut marluk kingulliit atualaariarluta praktikkeriassuugut ima Sisimiunut. Hej. Hej. Naa, ullaaq kingullermik vloggerpaa massakkut atuarfimmi soraaqqimmappa, pappiliarsugassat assigiinngitsut naammasseqqammerpakka. Taava massakkut nerisassarsiorniariarlunga poortueriartoqqippunga. Illimmi? Uanga fjernsyneqqammillugu. Suliartulersunga. Ualikkoortarapta massakkut kiassuaq takuuk. Pisiffimmi pisipallaannariarlunga anigama millioniusannguit paastaratik. Tamakkulerpiaq ajorama eqqumiippoq. Massakkut angerlarsimakatalaajussannermi illoqarfimmi bussit utaqqerujoorpakka, bussit angalaqqilersimasut ullorparparparujuit uninnganikuullutik. Nillikujupput isikkua kiappasitsigaluni. Immaqa kisianni anoraa nillerpoq sikorsuaqarnermik neriuppunga assilisinnaassallugit illoqarfiliariaruma. Maaniaasiit luksus. Naa. Imaaliinnarlunga vloggersinnaallunga isigineqannginnama. Sutulerpugut. Thai, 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 thai. Chicken thai. Peqqinnartut, peqqinnartut, mamartut. Ilinniartunik piukkunnartut. Naa, taakku grøntsager. Peqareerpugut. Wok. Atuinnassavagut taakku. Wok, wokimoortuusima. Pingaavulli manisikkoqarput. Qanoq ippa? Mamaq. Ananassitannguiaas. Ananassinik uanga mamarisaqartut. Massakkut vloggerlunga puiguikkaluarpara. Utaqqisungaana pigisavut tuniniariarlutik immaqa apuukkunarpannasuk. Oh, sila taanna utaqqerujoorpara ilisivik pisiarineqarnikuummat tunniunniarlugu. Appaluangaarama, hvad sker der? Nå. Kisianni ullumikkut poortuingaatsiarpugut. Uku sofa tunipput, ilisivik tunivoq. Aamma. Taava iluatsiinnarlugu bænkimi tuniniaavugut. TV-bordit atornikuusarput bænki, aamma tuniniarparput massakkut. Qanormaa kammalaatikkut ullumikkut sunerput. Kammalaatikkut marluk sivittajaamik tusarnikuunngisakka sianerput. Qanoq innerluta tamatta oqaluttuakkuttarpugut en time oqaluussivunga ila. Oo. Is. Taava una vloggi computerimi ikkuteriarlugu uploaderniarsarinialerinnarniarpara ullaakkut piareereerluni imaattorniassammat. Aqagu ulloq naggataa atuassuugut, aqagu vloggeqqinniarpara aallarnissamut tungaanut vloggeqqinniarpara ulapputissaarutipajaariarama. Erininaq. Taava eqqarsarpunga aqagu oqaluttuarnerulaarusullunga sulerpiarnerlu ullumikkunaasiit puigortaarakku vloggerlunga. Ajunnginniarisi, aqaguaasiit takoqqissuugut. Bye.